Maka wahai orang yang berhadap dengan hati yang atas aghyar. Aghyar ni selain daripada Allah tu nama dia aghyar. Aghyar kata-kata bahasa Arab daripada ghairun, satu. Aghyar ni banyak. Jadi digunakan istilah aghyar ni selain daripada Allah itu aghyar nama dia. Aghyar. Wahai orang yang berhadap dengan hati atas aghyar. Masya Allah kita kata. Jadi sepatutnya hati kita ni tak menghadap kepada yang lain daripada Allah lah. Ahli solat sepatutnya hati kita tidak lagi berhadap kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Sepatutnya lah. Sebab kita ikrar 70 kali itu hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong. Masya Allah, 70 kali kita sebut. Sepatutnya lah hati kita ini sangat-sangat bergantung pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat-sangat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermaksud sepatutnya penghadapan hati kita kepada Allah dalam salat itu semestinya lah kita kata. Dalam salat hatinya kita perlu menghadap kepada Allah. Sebab kalau tak menghadap kepada Allah, Masya Allah, kita hanya melafazkan di lidah sahaja tanpa hati kita memahami maksud apa yang kita ungkapkan. Sedangkan kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami tolong, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong, hanya kepada Engkau kami minta tolong, hanya kepada Engkau kami minta tolong. Masya Allah. Perkataan yang dia ulang dalam salat tidakkah sepatutnya menguatkan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan sepatutnya penghadapan hati kita kepada Allah dalam salat kita bawa di luar salat. Sebab dalam salat kita dah meletakkan kebergantungan pengharapan kita kepada Allah, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong. Masya Allah, selesai masalah dunia dan akhirat kita. Selesai masalah dunia dan akhirat kita. Sebab itu para awliya illa salihin, mereka tahqiq apa yang mereka sebut dalam surah Fatihah itu. Sebab dalam surah Fatihah kita dah mengulang-ulang kata-kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya Engkau kami sembah, hanya Engkau kami minta tolong. Bermaksud pertolongan itu kita hadapkan kepada Allah. Hanya Allah tempat kita bergantung, hanya Allah tempat kita minta pertolongan. Maka dengan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selesai hidup kita di dunia, selesai urusan kita di akhirat. Sebagaimana ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, sebagaimana ditunjukkan oleh para awliya salihin. Al-Imam Abdullah Haddad, dia menzahirkan betapa kekuatan kebergantungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sepatutnya Al-Fatihah yang kita mengulang-ulang itu, sebab setiap bacaan yang kita ulang dan kita menghayati maknanya akan memberi kesan pada kita. Tetapi sekiranya kita ulang-ulang perkataan yang kita tidak menghayati makna, maka kata-kata itu tidak memberi kesan pada kita. Mungkin ada barakah, ada pahala, tapi tidak memberi kesan pada hati kita. Tapi sekiranya kata-kata yang kita hayati, maka akan memberi kesan kepada hati kita. Sekiranya kita tadabbur makna ni. Maka Al-Imam Abdullah Haddad adalah di antara orang yang hatinya kuat bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka keyakinannya itu menyebabkan dia tidak lagi rasa takut dan risau tentang kehidupan dunia orang. Tak ada takut. Jadi kita ni banyak ketakutan kita. Kita takut miskin, takut susah,
takut orang zalim kita. Banyak benda yang kita takut dekat dunia ini sebab lemahnya kebergantungan kita pada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan setiap hari kita dah menyebut iyyaka nasta'in, kepada engkau kami minta pertolongan ya Allah. Sebab tu Al-Imam Al-Haddad bersyair dia tentang menggambarkan betapa kuatnya kebergantungan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Al-Imam Al-Haddad dalam syair dia, qad kafani ilmu rabbi min suali wa ibtihali, qad kafani ilmu rabbi min suali wa ibtihali. Maka kata yang qad kafani ilmu rabbi, cukuplah Allah taala tahu. Qad kafani ilmu rabbi, cukuplah Allah taala tahu hal aku. Min suali, daripada aku nak minta kepada Allah. Bermaksud Al-Imam Al-Haddad nak menggambarkan betapa yakin kuatnya bergantung dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku tak perlu bercakap, aku tak perlu beritahu kepada Allah, aku tak perlu mengadu lagi kepada Allah tentang susah aku, sebab Allah taala mengetahui hal aku. Maka begitu kuatnya keyakinan kesan daripada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka memadai keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala itu, maka tidak ada lagi gundah gulana yang ada di dunia ini. Maka Allah taala sebut dalam Al-Quran, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah para awliya itu mereka tak ada rasa takut dan mereka tak ada rasa sedih lagi di dunia. Kenapa mereka tak ada rasa sedih? Sebab kuatnya kebergantungan hati mereka kepada Allah Subhanahu wa taala.